Muerto el dos mga aligaw miyembro del CPP-NPA na enkwentro ali na probinsya del Barrio Liba, Municipal de Bayog, Zamboanga del Sur del Miyerkules. Base na report del Police Regional Office 9, ya pwede man enkwentro el personajes del 44th Infantry Battalion y 53rd Infantry Battalion y PNP Bayog con el miembros del New People's Army cuando sila takundusi con el un joint operation na mensyonado lugar. 25 mga rebelde asigun el ya enfrenta kanila, iregabala por 2 ora. Resulta de este, ya inkunta sila dos muerto, como M16 rifle, mga bala, medisina y otros pa. Ayer también, na semejante lugar, sila ya por siyempre man encuentro con el semejante grupo del New People's Army, desde grupo del FLXA y SYP Cara. Ya pidi ayuda al militar con el Air Force, razón para lega el di ila MG520 attack chopper, iregabala con el mga rebelde. Un soldado el ya irina encuentro. Hindi pa también claro si por qué ya tiene encuentro, siendo tiene ahora buena relación el CPP-NPA ta encabeza si Joma Sison y el gobierno nacional na liderato del presidente Duterte. Malingasa ahora el mga residentes del municipalidad Alina Zamboanga del Sur este tiempo. Albert Luna, Dateline Zamboanga.